Tab sis puas tseeb mas peb cov poj niam copy txhua tus na yom, txawm khaus tshaj txiv neej na yom. Yog tias leej twg los txhom kiag ces yeej ib nyuag cev tes xuas mis thiab, ib nyuag cev tes xuas ncaj qab ces yeej zoo siab. Thiab tsis tas li ntawd yom, cov poj niam txhua txhua tus na, tsis hais luaj tam sim no los leej twg los yeej nyiam kom sib ua. Yog tias sib aim thiab sib deev ntawd yog tias leej twg tsis nyiam yeej tsis tham ib tug hluas nraug tiag yom. Ho ntawm wb mas wb yeej nyiam os, rau qhov tias ua neej nyob ces yeej kawg sib aim li ntawd xwb yom. Es tus txiv neej tsis txhob hais tias tus poj niam no nws tab taj es yog tham xwb yeej tsis tau aim li. Txhob txhawj, tsis tas poob siab li. Kav tsij los yom, kuv them them tag nrho, kuv txaus siab tag nrho na. Kuv los yeej tsis pub kom nws xiam tib nyoob hoom thiab tsis pub nws tag kev cia siab na. Wb yeej txaus siab txais tos tag nrho xyoo no na yom. Wb yeej nyob tim tshav pob tos na, yog leej twg txaus siab no los cia los tau, rau qhov tias wb yeej nyiam txoj kev sib aim, tsis pub kom cov Hmoob Mes Kas tu siab los yog tsis pub cov Hmoob Mes Kas ntxim hlub thiab qau loj loj ntev ntev ntawd tag kev cia siab rau wb na. Thiab cov poj niam txhua tus yog tias nws tus txiv neej yom, txhua poj niam lub siab na. Qhov thib ib mas yog tus txiv. Tus da dej ntawm no txais tos tus neeg qau loj loj thiab qau ntev ntev li ntawm koj. Hais txog xwb ces yeej khaus pim heev li lawm na. Xav tau koj thiab tus hlub, xub ntiag loj loj li no thiab pom los muaj muaj kua, ua li koj puas xav los hlub thiab puas xav los ua na tus hlub? Tib co phooj ywg uas wb ob leeg xwb, wb noj tag yog 25 lub yom. Wb ob leeg xwb noj tag 25 lub. Yog leej twg noj no, tuaj nrog wb noj na, sib hlub los tau, ho noj lub txiv qaum ntawm no los tau. Tab sis mas kuv nyiam kom tus txiv neej nws loj tshaj na, mas kuv thiaj li xav hlub nrog thiab, thiaj li xav ua nrog thiab. Tsis tas ntawd los yog tus txiv neej nws loj tshaj yom, ua yus yuav zoo nyob tshaj na, mas yus xav kom tus txiv neej ntawd loj tshaj plaws ua yus thiaj zoo nyob. Hais txog xwb ces yeej nqhis li, tseem nqhis tshaj pom lawv txawv ib co qaub es yus los qaub ncaug yom. Tseem nqhis tshaj thiab ua rau yus tseem thuam tshaj, xav noj tshaj li na. Rau qhov tias nws yog ib yam uas ua rau yus muaj yees thiab yus nqhis. Cov qaub no kuv twb nqhis tsis npaum li kuv nqhis tus txiv neej na, kuv nqhis tus txiv neej thaum nws aim yus ntawd mas zoo nyob thiab, ua tseem zoo tshaj noj cov qaub no yom. Thiab ib qho ntxiv yog nej cov Hmoob Kas yom, yog leej twg loj thiab ntev no los kuv txaus siab tag nrho, kuv mam coj tuaj rau ntawm lub hav zoov ntawm no es kuv ua kom nws tsis txhob tu siab thiab ua kom nws zoo nyob tag nrho ib puas tsav yam, ua kom nws zoo tshaj plaws thiab tsim nyog tshaj plaws qhov nws los. Vim tias kuv nyiam sib aim kom tob tob li ntawd xwb na yom. Nej paub tias ib yam li nws yog ib txoj kev uas zoo, tsis hais nej los yog hais kuv, poj niam txhua tus yeej nyiam ib yam nkaus, peb cov poj niam nws yeej nyiam sib aim li ntawd yom. Nws tej tug mas nws rab rab muag nws tsis kam qhia na, tab sis ntawd kuv qhia tag nrho. Yog thaum tus txiv neej nws ua mus tob lawm nws yuav zoo nyob thiab nws yuav zoo. Thaum poj niam nws rua ncauj thiab nws tsis yog thaum tus txiv neej thaum ntawd yog zoo nyob thiab zoo heev li, es tus poj niam tsis paub ua li cas li na. Cov qaub ntawm no twb tsis npaum li tus txiv neej li tiag na. Tus txiv neej kuv tseem nqhis tshaj lawm, cov qaub no kuv twb tsis tshua nqhis heev na. Yog leej twg txaus siab no ces los, txawm tias aim tag noj cov qaub ntawm no los yeej txaus siab, yeej txaus siab yam nkaus thiab. Cia nws los tau. Thiab ib qho ntxiv, yog leej twg tsis loj txaus thiab tsis txawv txaus txhob los. Rau qhov kuv tsis nyiam twb me me, kuv nyiam cov loj loj thiab cov qau ntev ntev thiab cov qau ci zoo nkauj na. Kuv nyiam cov ua tau tau xwb, kuv tsis nyiam cov ua ib nyuag thiab. Nyob zoo, tuaj da dej ntawm tus hav dej no na. Muaj ib co hluas nkauj peb tuaj da dej ua ke os. Tus dej no ntws tsis tshua loj tiam sis mas da zoo da lawm. Saib mas. cas tuaj dag dej no es xav kom muaj ib tug es los aim yus thiab los ua yus hav dej no xwb os. Puas paub tias xav xav lawm na, xav xav, saib mas xub ntiag loj npaum li no na. Xav kom muaj tus los ua thiab muaj tus los aim kuv nyob rau hav dej no kom zoo nyob thiab kom ua rau kuv xav noj thiab xav npuav nws rab qau heev li os. Nej cov Hmoob Mes Kas na, npaj siab los rau thaum peb caug no na, kuv nyob tim tshav pob tos nej os, kuv nyob tos nej los aim kuv xwb na. Saib mas xub ntiag loj npaum li no thiab xav tau nej, xav tau tus hlub los aim nyob lub sij hawm kuv da dej no na. Nej cov Hmoob Mes Kas leej twg txaus siab no ces los na. Thiab kuv xav hais tias sib aim lub xov tooj xwb tsis zoo nyob npaum li uas yus tau aim kiag tiag tiag. Kuv xav kom nej los ua kiag tiag tiag xwb vim tias ua tiag tiag ntawd nws yog ib qho zoo heev na. Nej cov Hmoob Mes Kas qau loj loj thiab qau ntev ntev na, kuv xav toob kas na, es los na, kuv nyob tim no tos nej os. Hais txog peb cov poj niam mas yeej nyiam ib yam nkaus thiab. Txoj kev sib aim no nws zoo heev rau cov poj niam na, nws nyiam thiab muaj ib txoj kev lom zem tshaj plaws rau nws na. Thiab nws xav kom tus txiv neej ntawd los aim nws tas li. Tuaj da dej no mas xav kom muaj tus hlub tshaj plaws li na. Hluas nkauj tuaj coob coob, tib co tsis muaj tus hlub xwb na, leej twg txaus siab aim no los los tau na. Tib co uas xav xav aim thiab khaus pim xwb na, thiab xav aim qau Hmoob Mes Kas thiab nqhis qau Hmoob Mes Kas, nqhis tshaj nqhis qaub txhua yam na. Los nrog peb da dej os, peb xav kom muaj tus los nrog peb da dej ntawm no thiab los aim ntawm no kom ntub npliag nplaws tej ntawd kom nws nplaum ntxias na yom. Tag mas mam li da dej tag rov qab sib aim dua tom taug kev tas ces mam li mus tsev na. Yog leej twg txaus siab no, thov caw los na, nyob ntawm hav dej no tos, thiab noj peb caug xyoo no los na, yuav sib pom thiab txaus siab rau nej aim na. Txaus siab rau txhua yam os, leej twg txaus siab aim kuv no los los tau na. Lub xub ntiag na, nej saib seb, nej saib mas xub ntiag loj loj li no, thiab xav tau tus Hmoob Mes Kas qau ntev ntev loj loj los aim thiab los noj lub mis, muab rab qau coj los tso ntawm no thiab hos. Yog leej twg txaus siab no los na. Ua li, leej twg txaus siab, lub xub ntiag puas loj thiab puas phim nej na. Hais, Tam sim no tsaus ntuj zuag li lawm os, nej saib tej hav nyom no mas zoo sib aim tshaj plaws li hos. Tej hav nyom no mas ntsuab xiab li no xwb os, yog aim no mas yeej tsis lo av thiab, yuav ua tau zoo nyob thiab teb chaws no yuav muaj neeg paub hais tias nws nrog kuv sib aim ntawm no no na. Piav txog li no xwb kuv twb nqhis heev lawm os. Yog leej twg txaus siab no los na. Thiab kuv yog ib tug neeg nyiam txoj kev sib deev heev. Yog hais tias tus txiv neej twg nws yees loj li kuv no, nws mam li nrog kuv tham na. Vim tias kuv yees loj thiab kuv xav txog txoj kev sib aim nkaus xwb. Xav kom tus txiv neej ntawd paub hais tias kuv lub siab nws xav li cas, kom nws nkag siab txog ntawm kuv lub siab tias kuv nyiam sib aim thiab nyiam txoj kev lom zem nrog rau txoj kev sib hlub. Yog hais tias txaus siab tiag tiag no thov qhia rau kuv nawb, vim hais tias sib aim li no nws zoo nyob rau kuv heev na. Txawm yuav hais tsawg zaj los yeej txaus rau qhov sib aim xwb, thov tsis txhob ntxub nawb, vim tias ua neeg nyob yog tsis muaj qhov ntawd ces yeej tsis zoo, thiab tsis muaj qhov sib aim ntawd ces kuv yeej tsis yuav tus txiv neej ntawd. Vim tias yuav lawm kuv yeej xav tau txoj kev sib aim, txoj kev sib deev. Li ntawd nws thiaj yog yus lub hom phiaj, yus thiaj xav yuav tus txiv neej ntawd es thiaj tsis xav nrauj nws. Yog nws txawj hlub yus li yus siab xav lawm ces yus yuav tsum hlub nws thiab. Cia tej thaum nws ua yus ib nrab los yus yuav tau ua nws ib nrab thiab, tsis pub kom nws sab, tsis pub kom nws zaug ntaug, yuav kom nws ua txhua txhua hmo thiab kom zoo nyob rau yus. Li ntawd thiaj yog kev sib pab thiab kev hlub yus nawb. Tsim no ntuj twb yuav tsaus lawm os, kuv tuaj da dej ntawm no na, nrog rau cov phooj ywg, cov phooj ywg coob kawg hos. Tib co muaj muaj kua thiab tib co paum loj loj thiab. Xav tau tus txiv neej qau loj loj los ua thiaj zoo nyob na. Nyob zoo. Yuav hais txog nej cov Hmoob Mes Kas yom, kuv nyob ib hnub dhau ib hnub xwb nco nej dhau, xav kom nej los sai sai no yom. Thiab yog nyob no thaum paum dhau, puas muaj leej twg xav yam li kuv xav yom? Yog xav li kuv xav no thov kom caw nws los tau na yom. Rau qhov tias kuv nyob tsis tau, nyob tsis tau lawm xwb no yom. Xav kom muaj tus hlub li luag thiab xav kom yog tias leej twg txaus siab no yom, leej twg txaus siab no los na, cas nej cov Hmoob Mes Kas txawj los txog li. Paub tias kuv xav toob kas no yom, xav tau txoj kev sib ua los yog tias sib aim li ntawd, kuv xav kom nej los tsuag tsuag.